Vabbè, c'è l'officino qua dietro Sì, sì, ma intanto arriviamo lì Arriviamo lì Ecco Cioè, mi sono... Mi sono piantato Oh, bello Non devo acquistare un camion Ecco Siamo in l'autofficina, stiamo arrivando Con una botticina A un rimasto Ho fatto 15 mila euro di danni Non è passato quello in rosso a sto giro Non è l'autofficina, è qua Invertire il senso di marco Sì, motora un attimo invertisco il senso di cosino, sì E questa è l'autofficina, sì, ok Un bacetto Prego, prego Uè, Max, perché c'è anche Max Ciao Max Max Pezzali Sfruttiamo che ci segue sempre Intanto ho fatto uno screenshot Così, va bello Beh, perché il mio no Quando siamo pronti Ditemelo che partiamo Ok, partiamo Partiamo Vai, Berta Passa tu Lo so Votato giù il poletto Tanto non più di 90 Non si va, quindi Ma no Se non mi arriva qualche stop freeze No No, no Ma ti pare Per oggi no Facciamo finta Beh, ovvio Ma abbiamo lasciato indietro qualcuno? No Ok Ah, ok Andiamo piano tanto Ah, ti vedo, ti vedo Adesso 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 Ma guarda Non è che ci può andare Tanto più di Eh beh Vabbè Lascio stare che quando prende coppia Il mio camion Tanto è sempre passo Ma qui non puoi Eh Vabbè C'è che doveva capottarci Scusate Ci è capottato Sì Tu? Ovvio Posto allora Andiamo piano noi Ti aspettiamo Boh Boh Oh ciao Stefanetto Oh vai tranquillo Se vuoi venire Comunque non c'è passo Non c'è nulla Se ti va Ovviamente Vedi un po' tu Ciao Ste E penso che non ti avevo visto Sto subito Che ero concentrato Con i ragazzi qui Tenirsi adesso Per un attimo Mi ero fatto Per un attimo Ok Il sceno motore Che signore è fatto Il sceno motore è fatto Il sceno motore Oddio frena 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 Non posso prendere Lo stesso contratto Bene Ho appena spaccato Attacca tutto Non lo aspettiamo qui Alla prima piazzola di sosta Che vediamo Che qui Alla distributore C'è il distributore Scania Attacca tutto Stai Attacca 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 banda Adesso mi dirava Fanculo Non so Mi aspetto qui Il distributore Raga Dove letto Stacca Stacca E tu hai letto Stacca Stacca Oddio Oddio Per leggere Stefanetto Aspetta che ho un problema Io mi seguo sentai mortio Ok Per non incularti Hai visto che sono Allerano Eh Mi dissocio Aspetta Buonasera Ho appena scritto Tanto cifo Dove è staccato mo No Cipolla Di riccione Di riccione Andiamo a fare l'amore Devi andare Proprio a riccione Eh si Fa l'amore La canzone Dice così Con tutti i posti Che ci sono Perché non E la canzone Dice così Da che parte Avete tagliato Siamo in autostrada Eh Sono allo svincolo Eh Tu vai sempre dritto Ok Dopo c'è una rotonda S Fai quella E ci becchi Aspetta con chi sei Sono con Wolf E Giuseppio Il moderatore Di salvo Anzi Se riesci Stefanetto A fare lì Un SO Salvo Di agricola Anche Giuseppio Se non mi ricordo male Stream Vero Ok Facciamo così No Oh si Mi sa di no Stai andando Dall'altra parte No sta venendo giusto Sta venendo giusto Ciao Mimi Buonasera Ben arrivata Solo che sono Dall'altra parte Ma però Stai facendo giusto Credo No Sono dall'altra parte Dall'autostrada Ah Sei in contramano Eh No Perfetto Perché Stavo sbagliando L'uscita E Aspetta Torno su Dall'altro lato Buonasera Come sta Beh tutto bene Lei Signora mod Smod Smods Ma lagga Ragazzi Sta laggando La live No per ora No per ora Vedi Perché odio Sti Croci Ecco Intanto Esploriamo La piazzola Di sosta Giuseppe Sto cercando Di capire Come far A raggiungervi Sto cercando Come faccio Pare so che non è in chat Aspetta Io faccio Io Non ce l'ho D'azienda Tutto Bian moro Ok Perfetto Aspetta un attimo Non mi ricordo Come si chiama Salvo Aspetta Se non mi sbaglio Se ho Salvo Trattettino Farmer Official E questo? Non è questo Mi ricordo Mi manco Io Stai No Non è questo Scusate Salvo Se me lo da così Vabbè Andate a seguire Salvo Andate a seguire Giuseppe Raga Appunto Facciamo prima Far così Che se no Andare a cercare I nomi Divento matto Allora faccio Rosicare Adesso Non aspetta Ecco E gli ho detto Vuoi giocare Allora Un track Gli avevo visto Prima Io Potevo Ah si E' tutto fatto Quello Non mi Ok Ok Ti vediamo Ok A posto Non la possiamo Anche andare Va Tanto ho buttato giù I cartelli Se mancano Cartelli E' colpa mia Ma non si può mettere A retardo Cioè Cosa Ok Si ecco Quello Volevo mettere Si ho messo Il cross control Così almeno Posso leggerli Mentre Anche in chat Posso leggere La chat No no Con Nel gamepad Almeno è giorno Adesso Siamo partiti Con la notte Ed è giorno Fatto danni Per adesso Si beh Ovvio Ho già fatto danni Ovviamente Beh si Io invece Quando ho il volante Sono tranquillo Ci sto Solo Le curve Stare attenti Perché Il volante È a molle Quello De l'opera Ah non lo so Vino State facendo State facendo 90 E sono Indietro Io che sto Facendo 105 Io ho battuto Contro un camion Ma è tutto normale Ora parte L'inseguimento Fatto Stare Da lì Adesso Si Sono indeciso Se Sorpassarvi O stare In colonna Stai in colonna No No Tanto non ho Viaggio lungo Questo Non è un viaggio Lunghissimo Tenersi a destra E poi Uscire a destra Vabbè Io Uscire a destra A posto Ah lì Se volete Ci sono I canali Offerte Telegram Disco Twitch Facebook Oddio Mi sono un attimo Mi sono un attimo Impoppinato Sono un attimo Emozionato Chi è Chi mi Inchiappetta Dalla chat Ma porca di quella Porca Chi è che mi Inchiappetta Dalla chat Mi dissocio Ehm Ehm Ah disconnette Ok Ho letto Mi inchiappetta A posto di disconnette Oddio Oh Dio Sto qua col Col Vienbo Mi dissocio Mi dissocio Signori di Youtube Mi Mi Alco Dissocio Cioè Ma ormai che si attivava Il cruise control Con la tastiera Con la C Yaa C Eh io mi dissocio Mi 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 dissocio Mi sono la I Eh Stefanetto Che vuole Inchiappettare La tastiera Una roba simile Non lo so Eh Ti parli da chat Non è colpa mia Abbiamo lasciato Ah no Ci siete tutti Ok Perfetto Nel dubbio Mi dissocio Da ogni Inchiappettamento Raga Hashtag Mi dissocio Aspetta Ma gliel'ho fatto Il suo Mimì Non mi ricordo Se gliel'ho fatto Il suo Mimì Boh Nel dubbio Andatela a seguire Aspetta Una sfida Non so Boh Che sfida Che ne sa Comunque fatemi sapere Se lagga la live Ragazzi Se la vedete bene Come al solito Adesso lagga Fate una botta Di lagga Si Non so Dove c'è Riccardo Ovviamente Ma comunque Ma comunque La specie Oddio Comunque Lagga Sempre meno Di Far Ma quello Sì Eh vabbè Grazie Che stai Non ce l'ho Nello stream deck Mi Non ce l'ho Funziona ancora Sta roba Funziona bene Funziona ancora Se mi muto Con lo stream deck Almeno questo Che funziona Almeno questo Che funziona Con lo stream deck Che riesco a mutarmi Le scene Non si cambiano Più Con lo stream deck Dall'ultimo Aggiornamento Di OBS Eh non l'ho aggiornato Eh fatto bene Anche io che lo esco Dall'esterno Quindi mi raccomando Dietro Non lo so Così riesco a fare Vedere tutto Eh Non è il mattino Questa inquadratura Però Non esco da dove È il canyon Anche adesso Ho ripassato In visuale All'interno Come fai Eh Segreti Della magia No No Lo voglio vedere Pitta VS Massi Vince Massi Eh Pepito male Letto male Beh ci sta Stefanetto Legge male Nel dubbio Sei ministre Famas Gigge Di Dramatine Chate allora chi se ne frega comunque dovevo uscire Il navigatore mi ha inchiappettato Voglio di ballare ancora Ho sbagliato strada, vabbè capita Uscire a destra Non qua No, tutto dritto Sì, sul mare poi, avanti Ho sbagliato strada, mi ero concentrato a cercare il paese Quindi Tra un paese e l'altro Mi ero distratto Stavo sentendo Non ho visto la strada Manca qualche paletto, è tutto normale Mo lo esco di nuovo Mo lo esco di nuovo Oddio Non ho visto potrebbero rendere un video Sì Di maia, filetto di maiale, ficello Di maiale Ma ora il lento Oddio, non so, sono proprio inchiudato Uff Ok, è arrivato Bella questa visuale comunque No Oddio La visuale che usi tu No, almeno faccio vedere anche gli amici in live No Avevo perso qualcuno comunque No, mi sono Ok Sembro ubriaco quando guido così Tranquilli Io vi raggiungo sempre Posto Eh, lo sto facendo Cioè Sta cercando di non farci Sorpassare Poi la metto più 18 Nel kit Oddio Paletto Eh, cacchita In dodicesima 120 sparato Ok, mi ha rimesso in prima persona Paletto Aspetta C'è anche quell'altra No, con l'altra Con l'altra Allora l'altra tromba Adesso dobbiamo uscire Eh Sto guardando anche il tempo Se ce la facciamo fare un altro viaggio Magari non tanto lungo Ma penso di sì Siamo arrivati Vedo già il puntino sulla mappa Per fortuna che non mi è arrivato lo stop Priso Comunque manca Un poco per Buttare giù Simo Del bit Tenersi a destra E poi Uscire a destra No, arrivati Sì, ma No, non facciamo più Facciamo un altro Spero che me la conteggia Almeno questo Prepararsi a voltare a destra Cipolla Non è stata un'ottima scelta Non è stata un'ottima scelta segura Sì, sì Dillo, dillo Non avete visto niente, vero? Non ho nessuno visto nulla Perfetto Solo due tir Che cercano di decollare Capita Nell'emozione del consegnare Nell'emozione Perché siamo arrivati a Monaco Quindi Ci aspetta la birra Già Siamo arrivati Mi ho frenato Certo che lo scania Deve i freni Comunque Paese Per gli abbonati Mimì Poi te ne metto uno Tutto tuo Se hai qualche preferenza Di qualche sondalert Me lo dici E poi te ne metto uno tuo Intanto io mi metto in parte Intanto che voi fate Manovre Facciamo Io ho fatto parcheggio semplice Ma me l'ha fatto difficile C'hai qualche preferenza Di qualche sondalert Me lo dici Così poi Tanto lo vado a scaricare Intanto ho laggato un po' la live Vabbè Ci sta laggando la live Non sto più laggando Sto laggando Non più Ci penso Voi tranquillo Ci sia di breve durata Perché sai che Twitch Rompe Rompe le balottas Comunque devo fare F7 Perché ho fatto un po' di danni Anch'io Dirt Rally ETS Lollo Stefanetto ha fatto la clip E poi se riesci Passarmela Stai così Magari Ciao